The Ar-Arako Konsalsaluyot Ilocano Entertainment Show. Hello, Tita Loida. Yan sa mga ipahingi nagkipaay. Para kami kita yung damo na ayan. Nagdadamo na ayan. Di lagit mo diyag malipan. Nagipaay tirang sa kaungan. Ni ayan din talimeng tuy rignak. Wen sika ti damo nga ayan. Hingga na mauyos tuy biyan. Nagbalik ka na paset kaniya. Uray awat kan kasman maritirik na di barat arakot mo kaniya. Narigat iti malipad iti damo nga ayan. Ayat nangipa ay kariya iti umuna aratsan. Hello, Ate Dali Santa Monica and to John Castillo. Happy watching. Ayan, 500 bid Rudy Corpus Jr. from Tita Loida Layugan. Nagmalipat nangipa ay tirak sa kaungan. Ni ayat talimeg tuy rignak. Wen sika ti damo nga ayan. Ingana mauyos tuy biyan. Nagbalik ka na paset kaniya. Uray awat kan kasman maritirik na ti barat arakot mo kaniya. Narigat iti malipat iti damo nga ayan. Ayan nangipa ay kaniya iti umuna aratsan. Narigat iti malipat iti damo nga ayan. Ayan nangipa ay kaniya iti umuna aratsan. Iti umuna aratsan. Yes, hello to Sina. It's 7-11. Hello guys. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Kada kayo amin dita. Kumusta kayo? Ayan to hello my love and to Sharon Sebastian. Happy watching Mary Queen Corpus.